Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Елами. Ses yeux piquaient déjà de fatigue. La veille, elle avait travaillé tard sur son ordinateur. Puis, elle avait passé des heures sur son téléphone. Les réseaux sociaux l'avaient captivée jusqu'à minuit. Son esprit était constamment en alerte. Elle sentait son corps épuisé mais son cerveau actif. Léa ferma les yeux, cherchant le sommeil en vain. Les images défilaient encore dans sa tête les notifications imaginaires bourdonnaient à ses oreilles. Elle soupira, frustrée par son insomnie habituelle. En face d'elle, une dame âgée dormait paisiblement. Son visage était calme, sans aucune trace de stress. Léa l'enviait profondément, une envie sincère. Après un moment, la dame ouvrit les yeux. Elle sourit doucement à Léa, une présence apaisante. Vous avez l'air préoccupé, dit-elle d'une voix douce. Léa expliqua ses difficultés à trouver le sommeil. C'est la faute des écrans, ma chère, répondit la dame. Ils volent notre repos précieux. Elle raconta sa propre routine du soir, très différente. Pas de téléphone une heure avant le lit, commença-t-elle. Je lis un vrai livre, pas une tablette. Une tasse de tisane aide aussi. Léa écoutait attentivement, absorbant chaque mot. La dame continuait avec ses conseils simples. La lumière bleue perturbe notre horloge interne. Notre corps a besoin d'obscurité pour se préparer. Essayez une promenade courte dans la nature. Même quelques minutes peuvent faire la différence. Évitez les informations excitantes avant de dormir. Choisissez la sérénité au lieu de l'agitation. Léa réalisa l'ampleur de ses mauvaises habitudes. Elle avait ignoré ses principes de base. La dame termina son petit discours. Le sommeil est un cadeau, il faut le chérir. Léa se sentit soudainement pleine d'espoir. Elle avait une nouvelle stratégie pour la nuit. Merci infiniment, dit-elle avec sincérité. Le train ralentit, annonçant l'arrivée. Léa se leva, un sentiment de légèreté. Elle promit de suivre les sages conseils. Une bonne nuit de sommeil l'attendait enfin. Léa s'installa dans le compartiment du train. Le voyage s'annonçait long et fatigant. Elle espérait pouvoir dormir un peu. Вона сподівалася трохи поспати. Ses yeux déjà de fatigue. Її очі вже пекли від втоми. La veille, elle avait travaillé tard sur son ordinateur. Напередодні вона пізно працювала за своїм комп'ютером. Потім вона провела години за своїм телефоном. Les réseaux sociaux minuit. Соціальні мережі захопили її до півночі? Сій константин. Її розум був постійно насторожі. Ель санте свой меха. Вона відчувала своє тіло виснаженим, але свій мозок активним. Лея ферма lesy, cherchant le sommeil en vain. Léa

son visage était calme, sans aucune trace de stress. Léa l'enviait profondément, une envie sincère. Léa l'enviait profondément, une envie sincère. Après un moment, la dame ouvrit les yeux. Elle sourit doucement à Léa, une présence apaisante. Вона м'яко посміхнулася леї за спокійливою присутністю. Vous avez preocupé, voix douce. Ви виглядаєте заклопотаною, сказала вона м'яким голосом. Лея експікавці дифікультати атмовили. Лея пояснила свої труднощі із засиненням. Це la faute des écran, ma cher, реподіла дам. Це провина екранів, моя люба, відповіла пані. Ils notre repos précieux. Вони крадуть наш дорогоцінний відпочинок. Elle sa propre routine du soir, très вона розповіла про свою власну вечірню рутину, дуже відмінну. Pas de téléphone une heure avant le lit, лі, t elle Жодного телефону за годину до сну, почала вона. Je lis un vrai livre, pas une tablette. Я читаю справжню книгу, а не планшет. Une de tisane chaude aide aussi. Чашка гарячого трав'яного чаю також допомагає. Лея уважно слухала, поглинаючи кожне слово. Пані продовжувала свої прості поради. La lumière bleue perturbe notre horloge interne. Синє світло порушує наш внутрішній годинник. Notre corps a besoin pour se préparer. Наше тіло потребує темряви, щоб підготуватися. Une promenade courte dans la nature. Спробуйте коротку прогулянку на природі. Même quelques minutes peuvent faire la différence. Навіть кілька хвилин можуть змінити ситуацію. Évitez les informations excitantes avant de dormir. Уникайте захопливих новин перед сном. « Choisissez la sérénité au lieu de l'agitation. »« Choisissez le calme au lieu réalisa l'ampleur de ses mauvaises habitudes. Leïa a réalisé l'ampleur de ses mauvaises habitudes. Elle avait ignoré ses principes de base. Elle a ignoré ses principes de base. La dame termina son petit discours. La dame termina son petit discours. Le sommeil est un cadeau. Il faut le chérir. Son, c'est un cadeau, il faut le chérir. Léa se sentit soudainement pleine d'espoir. pleine Elle avait une nouvelle stratégie pour la nuit. une stratégie pour la nuit. Merci infiniment, dit-elle avec sincérité. Le train ralentit, annonçant l'arrivée.

Elle espérait pouvoir dormir un peu. Ses yeux piquaient déjà de fatigue. La veille, elle avait travaillé tard sur son ordinateur. Puis, elle avait passé des heures sur son téléphone. Les réseaux sociaux l'avaient captivée jusqu'à minuit. Son esprit était constamment en alerte. Elle sentait son corps épuisé mais son cerveau actif. Léa ferma les yeux, cherchant le sommeil en vain. Les images défilaient encore dans sa tête. Les notifications imaginaires bourdonnaient à ses oreilles. Elle soupira, frustrée par son insomnie habituelle. En face d'elle, une dame âgée dormait paisiblement. Son visage était calme, sans aucune trace de stress. Léa l'enviait profondément, une envie sincère. Après un moment, la dame ouvrit les yeux. Elle sourit doucement à Léa, une présence apaisante. Vous avez l'air préoccupée, dit-elle d'une voix douce. Léa expliqua ses difficultés à trouver le sommeil. C'est la faute des écrans, ma chère, répondit la dame. Ils volent notre repos précieux. Elle raconta sa propre routine du soir, très différente. Pas de téléphone une heure avant le lit, commença-t-elle. Je lis un vrai livre, pas une tablette. Une tasse de tisane chaudait aussi. Léa écoutait attentivement, absorbant chaque mot. La dame continuait avec ses conseils simples. La lumière bleue perturbe notre horloge interne. Notre corps a besoin d'obscurité pour se préparer. Essayez une promenade courte dans la nature. Même quelques minutes peuvent faire la différence. Évitez les informations excitantes avant de dormir. Choisissez la sérénité au lieu de l'agitation. Léa réalisa l'ampleur de ses mauvaises habitudes. Elle avait ignoré ses principes de base. La dame termina son petit discours. Le sommeil est un cadeau, il faut le chérir. Léa se sentit soudainement pleine d'espoir. Elle avait une nouvelle stratégie pour la nuit. Merci infiniment, dit-elle avec sincérité. Le train ralentit, annonçant l'arrivée. Léa se leva, un sentiment de légèreté. Elle promit de suivre les sages conseils. Une bonne nuit de sommeil l'attendait enfin.